Tuaj txog lawv cov teb moj kiab pem Mab Xais no, qig taub tiag txi tiag, leej twg yuav tuaj ev ib lub 15 phav. Txi tiag tiag. Muab tshuaj tua kom txhob muaj muaj nqeeb os. Coj nej mus xyuas tsob txiv qaum tom no, txi tiag tiag li. Koj mus cov txiv qaum no mas zoo tiag tiag. Lwm xyoo mas tsij yuav tshuaj tuaj tua. Muab yuav tshuaj tuaj tua cov hav nqeeb no. Txi tshaj plaws. Nkuj tiag tiag. Koj twb tsis coj hlaub tsheb tuaj es kom ntau, coj muag pem roob mas laib muag yuav no. Txi tiag tiag. Loj tiag. Tus txij lawv pob qab zib ces ntshe lawv yeej noj noj. Lawv tauj yog ntoo pha na, ntoo yas pha na. Pha ntoo yas. Zoo nkauj tiag tiag. Qig taub no. Kav tsij ua yam no txhob mus txo txo toov laj. Tab sis deb deb no tsis tuaj yuav no los. Lwm hnub mas yuav tshuaj tuaj neb tua ces. Li no xwb. Zoo tiag tiag. Tuaj txog Hmoob Huab Xais, cov txiv moj kiab Suav, moj kiab pha na, txi tiag tiag, qig taub tiag tiag, txi yus xwb na, txi daj vog npaum li no. Leej twg txaus siab ces tuaj yuav na, lawv muag ib tsob ib lus no yog no 10 phav pem teb no na. Qhov no rau xam xauj ces yog ob lav kev no. Deb kawg thiab na, lub roob puag tim no, lub roob ntse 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 puag tim no yog roob Xam Leej na, ntsia ntsoov rau sab Xam Leej, Xam Leej nyob tid xwb na. Txi tiag tiag, Hmoob Huab Xais cov txiv no, txi tiag loj tiag na, loj tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag na. Hmoob cov txiv qaum mas txi tshaj plaws li lauj. Txi tej lub, txi tej ntwg loj tiag li. Dab rhuv xwb na. Toj siab tiag tiag na. Txi rau pog tim tej tid li. Txi daj vog xwb, tuaj pom cov txiv no mas ntshaw tiag thiab. Txiv zoo nkauj tshaj plaws li na. Phauj maum cov tsis kav txi kawg thiab. Koj twb tias koj lub thaij tsis laib video li ne. Tsob qig taub tiag tiag, txi yus xwb, txi kawg nkaus li na. Tsob no ces qig taub tiag tiag. No ces kuv ncav tib cuag na. Puag nrad. Cov txiv no tus tswv yog tus no na, tus tham tham no na. Tus tswv thaj txiv no yog no na. Zoo nkauj tiag tiag li, thaij duab tsis txaus li hos. Nej. Tsis tas niam txiv ncw na, ib yam tej tsob no, cov tod xwb los kav liam li mas tsis tuaj tsuag tshuaj thiab. Yog tua cov tuag cag tsis tuag no tua tuag cag. Kuv no ib teg kuv noj txiv lawv saib soj. Koj nyem koj mam nyem qhov no. Ua kuv cas tau tes nyem na. Tua kom qis kom no thiaj pom kuv nyob nram cov txiv no. Tsev tuaj txiv ntxim qab kawg lawm, txiv mas txiv ncw tiag, txiv ces siab zog me taub hau xwb. Ua nkag qhov muag lauj. Tua yuav tshuaj tuag cag yog txiv tsis tuag los tua yuav nqeeb no. Tsis tuag. Lawv tej pem lawv tua heev li heev. Ces kuj tua. Tua tsis tua raws kis no me ntsis. Lawv tsis ywg tub pais hauv paus no li. Ntshai tsam lam tuag li. Lawv tias tsis tuag na. Lawv tej pem lawv tua kawg. Nqeeb qog lug xwb lawv tua luaj li. Qab xwb. Txiv thaj mab xaj lawm yog no na. Kuv tuaj pom kiag xav, yog daim tawv noj tau tseem xav noj daim tawv ua ntej. Cov tiav tiag li. Qhov tias wb niag kwv sib kub lawv cog nkhaus taw los. Ib co na, ib co yog nkhaus taw los. Cov liab liab ntsis na los yog txiv fab hmab nreeg. Hmab nreeg xwb, cov txiv hmab nag hmo lawv tuaj, hnub hmo lawv tuaj, lawv muab cov niag no hmab txiav txiav es nws tab tom pib qhuav zoo ntawd. Lawv cov txi thiab os. Txi thiab, tab sis lawv tso pov tseg, lawv tsis tshua luaj, tsis tshua zoo nkauj. Lawv tuaj no peb luaj thooj txhij peb daim no, peb twb tuaj luaj ib lwm tom qab lawv daim lawv tsis luaj li. Hauv no muab pub rau nej. Pub pem yog hav tsawb pem puas muaj neeg ua? Pem lawv ua mas kiag ntawm tus ntug tsob txoob ntawd tod na. No dab ntaj neeb lawv daim nyob ntawd lawv tso tseg tas lawm. Kav liam cia yuav tsawb nyob nws. Koj saib lawv koog ntawd tsab no lawv muab qhov pem no luaj. Ncw tiag tiag, hnab pem os. Mus nqa kawg hnab tuaj. Tsij de. Zoo nkauj tiag tiag, hnub no peb coob kawg tuaj de. Khaws tej tug kab no mus me nyuam kub taub hau muab tso hauv me zoo xub hos. Tsis paub. Txog kab plis ces me nyuam kub kub taub hau ces nyaj kab plis ces thiaj li kub kub taub hau. Tej no Hmoob ua yeeb ces zoo heev yom. Tub ua pawg no. Koj paub tias peb npaj cov ob hnab tsaj, hnab tsaj nrug paj na. Niam hlob siab hlob hlob de ib leeg ib thooj kawm koj paj thiab, ib leeg tsem ib ntag hnab tsaj thiab ib leeg nqa lub tau loj tsis loj. Pais mas yuav tuag tiag tiag, yuav tuag tiag tiag. Ncig saib kom txaus tso dej os. Txi tiag tiag, nej tsij de laib tas, nej muab nej yuav riam peb de os. Txi tiag tiag, cov no muaj kiab pha ne yam lawv pha ntoo yas na cov no na. Tus tom no twb de laib ib hnab lawm. Lub kawm rau kuv lub hnab. Lub hnab koj de koj. Es kuv de twb tsis zoo rau hnab ne. Muab dai xub ntiag mas. Koj maum zoo kawg yom. Ua li, kuv yeej de cov loj. Koj maum daim teb moj kiab nyob rau pem Xam Xauj pub sab nraud, pub tim no ces, pub tim lub roob no ces lawv hais tias yog roob Xam Leej lawm no na, tuaj deb tiag tiag. Nim no lub roob ntseg pub tim no ces lawv hu tias lub roob es tim no na lawv tias roob Xam Leej no. Hnub no peb tuaj xya yim cuaj leeg nkaus na, lawv teb moj kiab mas txi tiag tiag li. Cov moj kiab no moj kiab Suav, Suav muab rau lawv cog lawv pha na. Lawv pha xwb, qib taub twb tuaj de tau 10 tawm leej, tuaj de tau 10 tawm hnab lawm. Hnub no peb twb yog 10 tawm leej thiab na, tuaj de tau ntshe 10 tawm hnab lawm thiab na. Yog txiv no txi zoo nkauj tiag tiag. Phauj maum nkawd daim no yog 800 tsob no. Zoo nkauj tas zaj tas zog na, khuv xim tsis muaj tsheb loj tuaj txog. Tuaj deb tiag tiag na, Xam Leej nyob tid xwb na. Hmoob cov moj kiab dua ntais rau pem tid li, daj vog puag tim roob tid na, Hmoob moj kiab. Qib taub xwb, siab zog me yus xwb na. Txi tiag tiag. Txhob de ntau ntau lawm, wb ev tsis taus lawm. Nyoog na, dab laug ua tsheb tsis, wb twb caum tsis tau nej na, dab laug ua tsheb tsis muaj zog lawm, txhob de ntau ntau lawm. Noj peb caug, noj peb caug mam rov qab tuaj dua lawm. De mas tsob ko. Txi kawg thiab na, yog txiv no txiv tha mab xaj xwb lawv twb tsis ywg tshuaj li na. Txiv ntsuab kawg thiab zoo kawg thiab. Txiv Txi tas siab li na. Li no xwb os. Pab no tuaj mus de txiv moj kiab tib si na, lawv tseem noj su. Coob tiag. Plaub tsib lub, rau lub, xya lub, yim lub, cuaj lub, 10 lub, 10 lub tsheb nkaus. Pais lub, tuaj mus thauj moj kiab na, pab no. Yog neb pais kom dhau choj tid mam los caij hnyav dhau los. Tawm puas laib na, tsis laib ces thawb. Ha, pais tsis laib li os, ti dhau os, nyob no ntsia lawv pais xwb. Txhob pais sib sib ti lawm. Nej pais sib sib ti ces sib npuj pob tw lawm. Ua ib co tid thiab ne yog. Ua tus choj ko txaus ntshai dhau, pais sab pem. Aib, pais sab pem me ntsis. Nyav, cas tsis nqis la. Nqis os. Pais, tsib pais sab tid mam los caij. Koj zoo nkaus koj ntshai tshaj lawv li. Ntawd pais tas lawm, tus choj no phem tiag. Pais sab pem no laib kawg.